Don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Scanang QR code e wina 25 rand ya mahala. Our message to Dr. Irvin Khoza from amafezi wethu namhlanje, usuku olukhulu kakhulu lika Iron Duke. Bathi sambane semba umgodi samaqede sangawulala. Awu, bathi umkhathini babukhoza. Sithi namhlanje siyalaba selabalandeli, ake senze nje okujwayelekile nongajwayelekile, sikuculele. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Khoza. Happy birthday to you. Whip, whip, hooray! Whip, whip, hooray! Ngicela ukubeka kancane, chairman oyi-clever ukudlula wonke ama chairman ePSL, sicela ungadikibali. Lokho okungidlulisele kubafana bakho siyakubona kuleminyaka le usuhlela endlini, kuyibona aba-run club. It's successful. Siyabacela ompumi ukuthi bangapheli amandla, bayiphushe ibhakaniya. Thina will always be the Buccaneers. Kumnyama, kubovu, kunzima, kuyakhuphukela, siloku siyithandi Orlando Pirates. Namanje sinalo ithemba lokuthi emva kwaloko kwenzeke namhlanje, we still going to win the league. Uyise, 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 tshwarane ka matso. Are yalo, are yalo, ntate ko. Hey, uyise, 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 tshwarane ka matso. Oh, are yalo, are yalo, ntate ko. Oh, are yalo, uyise, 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 tshwarane ka matso. Are yalo, are yalo, ntate Khoza. Siyabahlaba. What's the parade? Bro. Siyabahlaba. Bro wami, singakhohlwa ukuthi leadership ye-Pirates ilethe i-Old Trafford eSouth Africa. Abaningi bebathi Orlando akuyona yethu, mabeyicompare nathi. Sithi nabo abahambe bayofaka iy'ponza zabo kuma-stadium, sibone ukuthi bazolunga yini. Thina asisadlala stadium, sesidlale arena. Masiba welcome, soba welcome ku arena. Asibhaxabuli, siyananabula. Siyabahlaba labantu. Thank you, guys.